Sagudayen ngarud ti surat ti pakasaritaan ni pagayamtayo nga Sonia nga napauluan Arak idi kalman laeng. Idi kalman laeng, Manong Nemi, ta simmangpet manen ti lakayko, ni lakayko, Manong Nemi, nga nabartek met manen. Apo, na daytoyen nga lalakin, di met agsardengen. Oy, nabartekka manen, Romeo! Ay, Sonia. Ano koma ti bibiangmo no nabartekak? Diak met dawdawaten nga iin-inumko, ha? Kankanayon ka met latta a kastoy. Kaanonto panangisardengmo ti arak, aya? Kaanonto? Kaanonto? Kayatmo nga maammuan no kaanonto? Isardengkonto laeng ti aguminum ti arak no maipayannak iti anak. Ana, ana? Ammom nangngeg, sika sa met ti nabartek, Sonia. Anak ti masapulko tapno pukawek ti arak. Nalawag? Ano ti mabalinko, ket saanak man nga agsikog? Ipayannak ti anak tapno ikkatek nga ti aginum iti arak. Daydiay letter R iti arak, agbalin nga letter N. Give me anak, et I will laksid arak. Nalagisikan ta. Tamagnaak! Unay ka metten. Ti sueldom ngarud. Sueldo? Agpadpadata nga agsuelsueldo. Ket agpadpadata met nga agtrabtrabaho. Kuartam ta kuartam, kuartak met ti kuartak. Basta, awan anak, adda arak. Laglagipem dayta. Sige, dinak isisturbuenen ta maturogakon. Bahalaka lattan ti biagmo, ta bahalak met latta met ti biagko. Manong Nemi, walo met ngaminen nga tawen nga agdendennakami ken ni Romeo. Agpadpadakami nga agtrabtrabaho, Manong. Rummuarkami iti bigat. Sakamto la agkita manen iti kastoy. Ngem no kasta nga agkitakamin iti kastoy nga oras, nabarteken. Adda arak latta, Manong Nemi, ti sangoenna no malpasen ti trabahona. Agsakitkanto la ngata, kunkunak ti nakemko, Manong. Ay, Apo, manipud idi addan lima nga tawenmi ket awan met laengen ti anakmi, daydiay rinugianna met ti nagbartek. Halos tarlon nga tawen, Manong Nemi, nga arak ti in-inumenna. Saan ket pagsasao. Give me anak, and I will laksid arak, kunkunana. Apanak met agpatpa-check up, Manong Nemi, ket awan met diperensia. Wenno isu ngata adda diperensiana? Napan kano met nagpa-check up ket awan kano met diperensiana. Ay, Apo. No kasta, Manong Nemi, nga awanen ti maobra, ta agur-uroken ni Romeo. Tawagak ni Nanang. Hello, Sonia, anak. Kumustaka ken ni Tatang? Ket ta nasiatkami met, ta adayo met ti sakit kadakami. Haanmi met nga ipapauneg dagitay maiparit nga maipauneg. Napigsakam pay laeng ken ni tatangyo. So, ang pagdanaganyo. Ket kumusta ngay dagiti kakabsatko? Ket tawagam met ida. Aya man inauna nga kabsatmo ti natawagak iti kalman, nasiatda met. Sikan sa met la ti sanga nasiat ti pamiliana, anak. Walon nga tawenyo nga agdendenna ken ni Romeo, awan met la ti anakyon. Dayta ngarud ti gapuna no apay agbarbartek ni Romeo, nanang. Tallo nga tawen itan. Kasano ngarud nga maputotannaka no mabartek? Ket awanen ti panawenna nga panawenyo nga agaramid ti anak. Nabayag pay ketdi nga dinak sinagid. Ket agpasagidka a tapno kasta ket agsikogka. Kasta met ti ar-aramidek no dadduma. No pumarbaongen ket mausawanen, Maunek nga mapan agdram-os, mapan na kwan. Agdigos. Sa, kasya, ngem awan met latta. Iti aglalalo nga awan ti putot, nakamaputotan, no. Arak latta tagtartara kadagiti urat na. Bagbagaam ta asawam, nga isardengnan ti arak. Bakisot rason. Di ba't mabagbagaan, nanang? Adda nga ti problema. Kasano nga mapagsardeng ko ti asawak nga agbartek? Kasano nga maputotan na? Ikkanak ti anak, tapno isardeng ko ti arak, saan ka ibagana? Isu nga ti kuna, ipagpakaasbik ken kuana, "No, bakasyon na kita, hampay nakainom, ti ora al-aldaw, ti aramiden niyo." Kasta met ti dadduma, nanang. Ngem awan met latta. Ket, adayo at agkararag, annako. Duan ti nasken nga kararagko. Isardengko man ni Romeo ti arak. Ket ikkannak met ti Apo Dios ti anak. Di met kunana aya nga umuna nga ikkam ti anak, sakbay nga isardengna ti arak. Ti umuna ikararagmo, ket maputotannaka, masikogannaka ni Romeo. Tapno ni kasta ket isardengnan nga agpayso ti arak. Iti pagtrabahoak, Manong Nemy, iyum-umanko met daytoy nga problemak kadagiti katrabahoak. Ania problema ngamin a talaga aya? Iti saanko a panaganak. Nga daytoy ti gapuna no apay nga rinugian ni Romeo ti uminum ti arak. Kanayon a mabartek. Kayatmo ti anak? Kayatko, a. Ngem dinaka met maputotan ni Romeo. Saan ngarud? Amangan met no nabaik pay nga nakasinagid. At ako nga kanangan a bartek. Ania ti aramidek? No anak ti sapsapulen ni Romeo, agpaputotka ti sabali. Ana! Di lang ti bagbagam, nena, sika. Amangan no ni Romeo ti gapuna. Ket ammom ti arak ket makababaog. Kasta, wen, apay ngarud nga adu dagiti mambartek nga nalaing pumutot. Dayta man ti diak ammo sungbat. Baka, gagangay lang dayta. Padasem nga kua, sumarak kadagiti lalaki nga nalaing pumutot, ta paputotanka. Ta inton no agsikogkan, ibagamto metten ken ni Romeo, ne, masikogkon, isardengmo ta arak. Dika man nagangaw kasta, nena, seryoso ka. Apay ko magpaputotak sa balis ka. Problema la ngaruden, dakkel a problema no kas pagkarigan, aramidek dayta. Ta dika kadi mailiw. Aman a, ket met la gayam di, ba, ta tulonganka agsapul ti lalaki a mangputot kenka. Seryoso, nena, saanak agang-angaw. Ket anak met agang-angaw. Maitka lagi, dika paputotan ti sabali. Sabali met ti ibagbaga daytoy, nena, no kasta nga agsaritakami. Manong Nemy, iti maysa nga malem, nasapa, simmangpet ni Romeo. Ne, nasapaka man ita? Ken awan pay inummo? Saanko pay rinugian. Apay nga dimo may rinugian? Unay sardengmon? Wow! Sabi ko, mangartek peso isardengmon. Sapulek ngaruden. Ngem sakbay dayta, mailiwak kenka. So nga, uy, uy, sangsangpetko. Man, barbareng no addan. Dimo kayat? Ti, maaddaan ti anak, kayatko a. Apay ket di nga saan? Umayka ngaruden a. Kapertilmo? Wen sa, umayka ngaruden. Madamdamakanton nga agluto. Uray ta, manganta pay la nga umuna, sakbay nga aglutoka. Ket ania ngarud pay, Manong Nemy? Kayatko ti maaddaan ti anak, ket saan pay nga nabartek ni Romeo. Impaayko ti bagik. Ket kabayatan, Manong Nemy, nga agkankanaigkami iti asawak, indawdawatko nga sapay koma ta makaalaak. Sapay koma tapno addanton anakko ket isardeng ni Romeo ti arak. Uray la agsabatkami, Manong Nemy. No ipaminduami, kasdiay manen, kaskasdi nga agsabatkami. Ngem apay ngata nga saanak nga masikugan? Ket kalpasan dumanen ti sumagmamano nga bulan, ket damagenna no aginawakon. Awan a ket awan. Leplepasko lang nga nagregla ko na kuan. Mane, ba? Arak man. Arak. Imbes nga anak, arak. Mas ti arak. Unay kan. Mapa mo pa ilasto, ti panaginum mo. Isardeng mon! Kayat ko ti anak, tapno isardeng ko ti arak. Anang langarutin. Kan mangarot ti mamaling ko. Makasikat ka po na. Siya? Mo tapong mo to takit sa baling mo, bay? Tapno ipanagnag ko ken ka? Nga awan diferensya? Sikat ang diferensya na. Ngem, nagpa-check up ako, awan met diferensya. Apay nga ron nga saan ta makaaddaan ti anak? Isu nga kabutawan ti anak. Arak. Naimas ti arak. Kabutawan anak, isu nga arak. Manong Nemi, ano nga aramide kaya? Ni malatatang ti pagsaludsudak no anat aramide. So nga ni tatang Manong Nemi ti tinawagan. Oh, anak, no tumutawag ka, dito'y balay, ket di met la nanang mo tawtawagan, ket, oh, kumusta met la ta ni tatang mo? Isak mo ti tawagan man ta, kumusta met ni nanang mo? Awa na. Awan problema man. Para karo. Anak ko, Marcaro, araramidem mo ti pamuspusan. Tagikuayan nak ni Romeo nga saan nga nabartek, saan nga nakainom. Mayat met ti riknami, dang, sabot pay ti riknami, kapertil ko pay. Kasta, madi madlata. So, ang barbartek la tamat ni Romeo. Untang, kankanta na pay nga, awan anak, di kad arak. Adda ti arak. Anak, adda mi singasing ko. Ngaramidem. Ano dita, tatan? Bagayo man? Anang di kita advice di kita duma. Da Jenena, baga na kita nga agpapututak sa bali. Ta iton adda anak ko, addanto sikog ko, di ba, ton akin ni Romeo nga, masikog ako. Sa muar ramiden na tanak, dumakdakkel ti problema. Ken talaga nga diak maaramid, tatang. Uri kasta ti asawa, diak maaramid. Basol ken Apo Dios, nakadagdagsen ang basol. Isingasing ko karin karetoy. No aramidem, padasem nga aramidem. Imbaga na mano. Mayat nga ta, tatang? Gawin. Mayat. No kayat mo. Kasano nga aramiden na ngarud nga ikkaten ti arak? No kasdiay ti aramiden? Amangan no, isunto met ti pambaranna nga mangisardeng. Ay, Diyos ko, ya. Padasik, padasik man. Wala padas, awan kas mang padas. Sige tang. Padasik. Kamalman na manunemi napanak iti tianggi. Nana, ay. Si Kagaya, Sonia. Umay mo ka di damagen no manut-utang ni lakay mo, gapu ti arak? Apay umut-utang? Adda dagiti kundaway no kua nga umutang, bayadak to nagsueldo ak kunana. Sabagay, bayadan naman nga peso, no kasta nga agsueldo. Adu ket utang na ita. Adda ngamin makalawas nga saan nga nagbayad. Nagsueldo idi Sabado, ngem di met immay nagbayad. Sabali met nga tianggi ti napan nga nagkatangan. Banyo na, singirin yun to, bayadan na to. Anang arti rantam dito tianggi ita. Kaya gumatang nga nana. Ket dati met nga hangka gumatgatang. Tano dagiti kasapulam ti kusina, kada kasapulam ti banyo, kada paglaba, ket, gatgatangan met no kadi groceria. Mabalin kas tanto taramidek into ni anak a groceria. Ngem gapu ta awan ti ginatangko nga kas idi napanak na groceria, isu nga gumatang dito ita. Anak kami tayo aya. Anat na imas dita. Naka na imas kibagbaga. Ket ayam met dagiti mainom nga arak ti kitkitaem. Arak nga rod ti gatangek, nana. Para ken lakay mo. Para kanyak. Ana. Ape kadi, madina? Yan dangin samad langin ni Sarding ni Romeo ti aginom. Padasek mo ti aginom. Nagpadpada kami nga mawarteg. Ana nga tatla ngami. No mabartek kam nga dua. Ay, nagloko kan Sonia. Tuladem met tin lakay mo. Imbes ko mga pasardengem, tuladem met tin. Unada nga rod. No saan mo mapasardeng, ida. No saan ko mapasardeng lakay ko, uminom ti arak. I will join. No saan mo nga mapa-stop ko na. If you don't stop them, join them. Anda kasta ka pagsasaw ng English ka. Ay, kasta. Anat na ibas dita? Ket, no babae, ket madidi kita, at hard di kita. Anak, pag-ininuman lakay ko? Gin. Di gin, mat ka tawag. Tano kas kano lang kita, ayabak no kamakan, aginumtan ko nak no ka. Ore tagbadpada ti brand. Nadagsem baro, malasang ko ti gin. Mayat. Ay, so talaga seryoso ka. Nga kayat mo matan ti agbalin nga bartekera. Padas, ramanak lang, nana. No apay nga, kay kayat dagiti lalaki. Dagiti amo uminom, apay nga kayat dat uminom. So, ang padasek man tapno, masungbatan ti saludsod ko. Apay nga adda dagiti lalaki nga di na maisardeng ti uminom ti arak. Nangted na. Itallom na tan, nana. Tasanak do agsubsubli. Tallo nga bilog. Di pala nga rod da buwang ka kwatro kantos. Sige, isut ko na yun. Isu advice yun, eh. Ikanak duwa nga kwatro kantos. Manong Nemi, saan ko nga pinabungon ti duwa nga kwatro kantos, manong? Sagkay sa nga ima kabinitbit. Inig ka man. Agad-agad karuba, agad no makita na. Ni, nagaduman teta, no Sonia. Apay, adda sangilin lakay mo. Ana? Adda sangilin lakay mo, ta adu dayta. Umibang ni lakay ko, no may panggep ti arak, nana. Siak ti uminom. Ada! Manong Nemi, awan pay ni Romeo. Alado man ang agawid na dyan. No malado nga agawid, sigurado, sumangpet na bartay ka. Intuling ko Manong Nemi ti maysa, sa ako linuktan ti maysa, iti lamisaan nga panganan, manong. Ano traman aya ti arak? Nangalak di ti baso. Basit nga baso, manong. Tinaugak. Iniinot lang, ha? Nadi ka nagulpe. Ano nga ta? Ikak ti danom? Ayun, jak nangalak kami ti soft drinks. Ta, miksak. Yung saan ko ba ta makitkita na ko, agmimix ni Romeo? Mukuan. Kas ti mabuybuyak ken kuana. Nangalak Manong Nemi ti nalamis a danom, nangalak ti dakkel a baso, kinargaak. Yan. Idi shot ko ni gin. Sakto minum nga dagos, lawis ko. Nagsanger. Huh. Nagbara. Apa nga kayat na kita? Di ba, no, sindiam natin, sumged. Ket no mapakaruam, di sumged, di kita lamlaman ta unegen. Huh. Bara. Ala, tumawlaw ko man. Nagkarga. Adda ka no nga masapa ka, mabartek na tayo ha, mga diretso nga pasarunsunan. Adot na inom ko, manong. Agngala nga, agngadala ako. Na. Idi sumangpet, manong, Nemi ni Romeo. Bakit? Di mo nalikat ni Rino? Loko, di. Lukat mo lang taga nakatrang ka nila. Is, lukat na ket mayat. Ayan mo. Addaak ditoy. Umaykan no kurang pala ta inummo ta ibusan ta daytoy kuatro kantos. Agang-angaw kansa. Anak agang-angaw. Apay kininumka? Ano ko mabibiang mo? Apay dinawatan ket kuarta, inggatang ko arak? Kuartak daytoy, inggatang ko arak. Grabe ka. Ha? Umaykan. No bassit ti inummo, baka to inda, ibusan ta daytoy. Umininumka, awan pulutan mo? Kamakitkita ka met nga straw, awan pulutan mo. No kayat mo, di, mangluto kat pulutan. Di ka ba nagluto? Bahala na tan. Ilutlutuan ka ketdin. Nagbartek ka agad, nagbartek ka. Tumawag ka man. Isardeng mo. Ano ka, isardeng? Apay, bibiangan ka no uminumka? Biya, biya, da, bro. Biya mo to, biya, bro. Sama ya. Le, bahala ka. Nga maturog ka. Manong Nemy, saanakon nga nakatakder. Indugsolkon ti rupak, Manong Nemy, ti lamisaan, ket ditoy akon nga nakaturog. Makariingak, Manong. Siguro, naikkaten ti samay dagiti arak. Ngem, giddiak pay lang. Mabisinak. Inkarkarigatak, Manong Nemy, ti nagluto. Nanganak. Gapu ta adda pay lang arak, tumbigat ka manen. Kabigatanna, Manong Nemy, sakit ti ulok, siempre, diak naruam. Inkarigatak, Manong Nemy, ti nagluto ti pammigatanmi, kalpasanna, nagrupotkami nga agpadpada nga napan nagtrabaho. Ket iti malem, Manong Nemy, panagawidko, ala, naglutoak pay lang. Tapno, baka no mabisinakto, ket adda ka nag-asigud, naglutoak. Ket kabayatan nga aglutlutoak, Manong, addan ta gin. Umaykan, baso. Uminum ta manen ti gin. Ket sumangpet ti asawak, Manong Nemy, nakainum, nabartek met manen. Nana, nabartek ka manen? Uray siak, nabartek ka manen. Haan nga manen ta naglutoak mo, nasakbay nga naginumak. Na, no kayat mo mangan, da, baka mukalat ta, nakaluto ako. Nga siak, ituloy ko na ito. Uray ka, nabartek ka manen. Ket uray siak, ah. Di ka mabain? Bimmaba-biang ka? Na? Ano ta kuan? Bimmaba-ian ka, di ka mabain. Ket sika, apay, lalaki kadi lang ti ammonak uminum? Apay, dimi maaramid kadi nga babae? No arak ti masapul mo, arak man kaniak, awan bibiang mo, basta kayatko ti arak. Gapu ta saan ka met nga mapasardeng? Lakit uminumak met latta met latta. Aginum ta bartek ta nga dua. Agbartek ta nga dua. Aya, no kayat mo, inta dita ruar ta agpagnapagnata nga nabartek. Ay, dagiti agasawa, nabartek na agpadpada ko. An, nga mayat? Makalawas, Manong. Mariknak agsakitak. Ngem diak ipalubos, kunak. Ituloyko. Tuloy. Huh, tuloy latta, arak, arak. Iti maysa nga malem, Manong Nemy, rugiak koman ti uminum idi sumangpet ni Romeo. Adda kan? Diak pay rugian ti uminum. Rugiak koman. Sika, awan pay inummo? Nasayaat ta saanka pay uminum. Ta makapagsarita ta nga nasayaat. Ano ang pagsaritaanda? Nakababain ti mapaspasamak. Adda malabainmo, ya. Nakababain ti aginum, ti nabartek. Ti mabarbartek, di ba? Apay, no dakay nga lalaki nga nakababain, dakay nga babai nakababain, kasta? No amirisko, madi ta ar-aramidenna. Ar-aramidenta. Imbag man data kunam. Nga ar-aramidek, ar-aramidek lang. Maikarim kadi? Ay, sardengmon ti uminum? May kadi. No laki di sarding mo metten. Ala, ala. Aramiden ta. Isarding mo tuminom ti arak. Ta isarding ko metten. Awanen ti uminom. Awanen ti mabartek. Sige. Manipod iti daytoy nga oras. Inala na manong nemi ti arak iti lamisaan. Sana pan imbukbuk iti tawa. Adda pidulduli mo? Awanen. Sika. Awan. Nakaluto kan. Kaluto ako. Agidasar ka nga roden, ti manganta. Basta awanen ti arak. Okay? Katuan. Kabay lang madlagay nga sardeng. Tapno saan na akong natultuladen. Isu ang sardeng kon. Tapno sumardeng ka maten. Nakababainen eh. Sige. Agidsara nga roden, tamangantan. Kalpasan na. Danton maturog. Kas nasapulan ti bagik ti arak man. Nga tinreredak. Masapong sinistunner dito. Tapos sinistunner met ti asawak manong nemi. Saan nga talagang sumisi. Idi na hindi nga rabii manong nemi nagkanaig kami ti asawa. Kasla kabarbaro ni ayat man. Uy, kasla kabarbaro ni ayat ko na agsipud ta nakairot dagiti arakop. Nakabarbara manong nemi dagiti bibig na ket kasta unay manong nemi ti panakaitayok-tayok ni. Nagasla saan kam nga bannog man. Kadagiti marsarunon nga aldaw, awan ti uminom, awan ti agat arak manong. Intultuloy mi manong nemi ti inkam panagkanai. Naging ka na nga, dan makabulan. 2 bulan. Ni. Nadalayak nga talang? Diyos ko, nagsayaat kayo. Awanen ti arak. Ngem addan anak. Kalpasan ti maysa pay nga bulan manong nemi napaanak kong gimatang iti pregnancy test. Ket positive. Yes. Aanen nga arak no di ket anak. Kasta unay manong nemi ti panangarakop kaniak ni Romeo idi ibagak kenkuana ket ipakitak ti pregnancy test nga inaramat ko. Positive. 3 nga bulan. Yes! Nakahala ka kadi di rabiingin sardeng dat uminom ket nagpintas ti panagkanaig ta. Uy. Oh, magidam, noon arak ket mapututan na. Noon arak ket masikugan na. Kasta unay ti ayat mi nga nagipadamag kada tatang ken ni nanang, manong nemi. Agad na siya, at ano kasta? Baka met sublian manen ni Romeo, ti arak. Ori ta, adda met anak yo. Padasen na ta, uminumak met. Padasen na. Uminumak met manen. Naumuna ta, kasla, kailiw ko ti arak. Anak, saan ka uminom no masikog ka? Ha? Makapadakas ka. Pinagsasarunok met ten manong nemi. Iti nangianak, iti tallo. Nga oray may sakit gudwalay nga taon ti baet. Husto na, Romeo. Ala pay. Husto na, nagpalay kita kon. Husto na ti tallo. Ay, apo, ay. Inururay talaga yung tigundawi nga talaga maadda-adda ti anak. So nga awanen ti arak, tallo nga anak ti addan. Agpayso manong nemi nga talagang saan nga simimsimpay a pulos ni Romeo ti arak. No man pay addan tallo nga anak mi ket nagpalay kayta. Nanaruna kaniak, Manong. Diak payen kayat ti angot ti arak no adda masabat ko nga nabartek ta kagatsanger ket ad-adaywa. Manong, daytoy ngarud ti pagkasarita ket thank you, thank you, thank you. Iti anus mo nga nangibasa ket sabi ko, ma, adda di kitay nakangngeg, nakabuya nga umin-inom ti arak. Nangruna ket awan pay anakda, isardengyon ti arak. Adot maitud na rubo ti arak. Toy ngarud agyaman nga pagayam mo, Sonia. Thank you, Sonia. Thank you, mat kadagitay nagbuya. Yeah, thank you, thank you.